Teliamura sakmagat soklainai teidogia Hagi Tripura mothani leader Sir Devid Murasing bo tabuk lama huminyo thangi tongo tai kwbangma borok rok bono lam sogwi chubalayo tai baksa buksunga kai kha khamja gutumani bagi himale chini Tripura sarongni yok samamaya kokthai rok muitu manjakan kai tai amoni bisingno khoroksa Tripura sani bagi samung khlainani bagi kha bsawi thanga ke bsaka ke borok rokni bskango humka ke amono nugui kwbangma Tripura sarok Tripura sa dofana hamjangnero amtekeno kha khamlaijago haikeno tini chakmagat Teliamurani chakmagat jora bo thangnai te a jagao stay hayakai tongnai hini bosao tai bo humui thangpano kwbangma Tripura sarokni amsaini bising tibo bo baksa boksa jagao main road tei thangyawi ayang tei thango Tripura sarokni bising Tripura sarokni amsai bising tei haike gdengma jora nangnai Dehli o soginani hati barni bar tham ngya talsa pano nangni mano haike bini logi o je bo amsai yo thanga ke bo borok bono lalam sogui odek jora tutunuri mani chungnugo O jagano nukjago je Tripura sarok yognani muchungjaka agi Sir Devid Murasing amte heke New Delhi o kwbangma dabino tlangi sanani bagui humui thangmani o jaga norok nugui makha kwbangma Tripura salukurok bono logirmani agi bono lamsogo je amsai ni borok rok hake tai odek jora tuniriyo thingno baksa boksu comment hamya khayo ama tabuk thangnei mada manoba hai irai manya ni tangine hanyo thangai nomna simi hnei hake nung saji sanyanga kai nung bahike manai nung chup ungi tongai Tripura sa ba kising Tripura sa nung amdika hamlai hamya salai tonglai ke nung je nung nanya ni muchungmani nini Tripura sa dofa o jagao nung minority masi ngmai nini percentage komi masi kongwi tebo komi thangnai ayang illegal Bangladeshi phage age nung man thumanya thu nung tobo saninyo tongna nango amono jara amtika hamya kok sai tongnoro borok dofani bagi kunu phano to khaimia haino nogo tongai amte hake hamya sawi tongnani bagi simi o khorsa khorgni neta peta hni hinjangne robo Tripura sa kunu kasasik leader ro Tripura sani bagi samung khlainani nagi kenyo amte hake kebengla sinai borok nijito kunu phano khaimia hake at least borok try to khlai tongna ble Tripura sarongni hamkrainyo to bunani bagi hake sobo aje a comment khlai aje baksa bokso hamya sai tongnero norok thani humai Tripura sani bagi amtike samungda khlaimano amte hake nogo comment khlai tongnani onyokok samung khlainani bagi thangnani amo onyokok amo keba mayamse bor Tripura o illegal Bangladeshi burung phaitongo chini Tripura sani tomong noi borok percentage bari masing bari witongo chini Tripura sani tomong nai hake a comment khlainero amono ti wanchugi da nai hake illegal Bangladeshi ni bagi phano kok sadi Tripura saro hake o bakso box comment hamya khlainai politics no wanchugi Tripura sarong no Tripura sarong no hamya khlainai hake Tripura sani bagi samung khlainai nai ke kabo leader rok borok hamya salaisinai Tripura sani bagi samung khlaiya haino tongi tonghake bo waso chubungai hake borok approval kok salaisinai kuno phanase khlaimia bongni teinga kai Tripura sarok je leader rok thansa ingya waso kok bangi tonghake bo apurunga ke o borok rok no sajak laimani nukjago social media bo hake Tripura sani bagi amti khorsa khorungni leader ro samung khlainani bagi andike lamao ongkhor kakai filo ongkhor kakai movement khlainani bagi Tripura sarok no tui dului hake a khorsa khorungnai hamya salaisini social media wo age je an net petar ro tongo kulogo je hamya sanai ro amo hongka ke bor ajau hongka party goto singi thangsinai age jati si wanchuna nango nijini dofani bagi si wanchuna nango age amtike hamya salai to unglaiable age amoni bagi no at least borok try to khlai tongo hake amoni bagi chung logi rena nango obviously amoni bagi tabuk je o Sir Devid Murasing je samung khlai tongo ni besir bag je Tripura sarok majority to bono logi no ri tongo Tripura sarok jotono support to khlai tongo haipano baksa buksu chaya sanai rok amor onus masau tumani bagi himale borok amono ba sajagya omono ba sajagya hingkai bongni wanchung tomo Tripura sano destroy khlainya boro wanchu amoni bagi da amte hagi Tripura sarok je khorosa khorungni leader Tripura sani samung khlainya na ke borok amsa kebeng amoni bagi takhuk buhuro norok amte hai borok rong nukhakai borok no bujugnani nangnai amte hai borok rok tamo wanchu ge amte hai khlai bong busabuti rong ni bagi borok wanchu mung krei haisi age burangi tongha bong busubuti rong ni bagi borok wanchu mani krei age at least o jago je samung khlai tongnai nyole amte criticize khlaiwe bonole support khlainani nango haisi kubai kok ngakai age noro o video no jo to Tripura sani thani no
amte hai borok je wanchuma chitra bongni thani bo share khladi tumani bage himalaya je dofani bage amsu kahang ke je samung khlanyani bage chai togi tongnero boro amte hai ke comment hamya hai ke amte ke jatra potre sajak tong ha bongni bukhabo bai thangnai te kebo Tiprasani bage samung tangnani bage bukhabo sayangi thangnai amoni bage no amte hai borok rong no share khladi bongno hundi hai ke o video no sajak like redi tai channel no subscribe khladi amte hai no video nai tongnani bage tai subscribe khamani yagulo bell icon bo click khadi jefra angkatal video dawo nongnoro notification soginyari bagai Tiprasa rok joto no thanja tongnen nango amoni bagai no joto Tiprasa no thanja tongbadi ani nini hini hincha tangdi joton thanja tongbadi kaham tongbadi khulumka hambai Eko Teliamura sakmakat soklainai teidogia norne hamzakma norne surima norne dia imani bising tei ani yathego extra shoktiman kha busago extra fanman kha tini sakmakat tongnai sakmakat to tiarng jak extra fanman ko fan yathego biangni phaika saimia borok surimani tei dia imani bising tei